Ko e sio mei he kolo ʻo Tēvita ki he ʻū fale ko ē he tafa moʻunga mai he faʻahi ko ē. Kuo pau pē naʻe tuʻu ai e taha he ʻū fale ko ē, fale ʻo Patisepa. Ko e tuʻu ko ē ʻa Kingi Tēvita heni he nofonga fale, ne lava pē ia ʻo sio lelei ki he ʻū fale ko ē. ʻE, ko e sio, ko e fakaʻilonga e kolo ʻo Tēvita. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou tuʻu ai ʻo fai e fakamatala, ʻoku pehē naʻe tuʻu ai ʻi lalo heni e foundation, ʻa e makatuʻunga ko ē palasi ʻo Tēvita. ʻE, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kia tautolu. Ke sio ki he, ko e ngaahi moʻunga, sio ki he moʻunga ʻe taha, moʻunga ʻe taha. Huli ʻa he moʻunga ko ʻŌlive, ʻoku ʻasi mai mei ʻolunga ko ē. ʻA ia ko e moʻunga temipale, ʻoku ʻasi hifo ko ē, ko e dome ko ē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga mālie ʻaupito ʻete haʻu tuʻu heni, ʻa e taimi ko ē ʻoku pehē ʻe Tēvita he Saame 121, te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, haʻu mei fē ʻeku tokoni. Ko e ngaahi moʻunga, ngaahi moʻunga ʻoku tuʻu takai ko ē, ka ko hono tokoni ʻoku ne haʻu ia meia Sihova, ʻo ne ngaohi langi. Ko e lau he Saame 125, hangē ʻoku ʻātakaiʻi ʻa Selusalema ʻe he ngaahi moʻunga. Ngaahi moʻunga. ʻOku pehē hono ʻātakaiʻi ʻe Sihova ʻa kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Kae kehe, ko e ngaahi konga ʻo e Tohi Tapu, mahino ʻaupito ʻete haʻu ko eni ʻo tuʻu heni ʻi he funga fale ʻo Tēvita. Funga moʻunga ko eni e kolo ʻo Tēvita, ʻo sio ai ki he ʻū fale ko ē ʻi he talalo ko e tafaʻaki ko ē, ko e teleʻa ē ko ē ui ko e Central Valley. Mahino pē naʻe tuʻu hē siʻi fale ʻo e ʻUlaia mo Patisepa, pea mo e ʻUlaia Heti. ʻE siʻi mole ʻene moʻui kae iku maʻu ʻe he tuʻi ia ʻa siʻono mali, fanauʻi ʻa Solomone. Mālō.